الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, мехкахой, эггара хьалха йистхилаш ала безам бар са вай лоалахой мехка да волаш волча Кадыров Рамзанах лаьца. Дукха болх ба ер хӀанз хьаэтта латтар, 26 сентября ткъаь ялхлагӀча дийнахьа кулгаш яздаь, укх къаман лаьтта, дий хьона, дӀа-хьа эцаргда, граница оттаергья яхаш, укх ханналца ца оттаеш лаьтта йола граница оттаергья оаха, болх бергба аьнна, Евкуровца къайлагӀа болх цар баьннадаь. Из мел пайдана бале а, къаманна ца ховш, из бе цар бокъо хинна йоацандаь, цудухьа аргда аз ер. Рамзанах лаьца хӀана аргда аз ер? Хьовра хьалха укхаза вай, хӀанз, вай укхаза тайпан совете дахачар дог кхардергйоацаш, аз хьалха а яхад цох, бусалба къонахчун гӀулакхаш доах цох, Ӏаьлан гӀулакхаш доах цох, айса яхарах, хӀанз се дехке валарах аз яха, сай дог эккхарах, цудухьа яхар аз хьалха. Укх кӀалхарчох дог иккхар тха дукха ха я, укхо лелабу тийша болх тхона бейза дукха ха я. Ӏалелдаь хӀаьта хайна дац тхона. Хьажий мурдех да, Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш да, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьаж къоабалвеш да, овлияаш, дий хьона, овлияаш лерхӀам беш ба, маьждигаш кийчдеш, хьалдеш да, зераташ тоадеш да, аьнна, аьннадаь, ваша а вашаш, аз дегашара яхад. Бусалба къонахчун гӀулакхаш доах цох, Ӏаьлан гӀулакхаш доах цох. Амма бакъда, уж гӀулакхаш Ӏурден хьасаралца саго йол хьакхача, из йокъа яцох хол бе Ӏооттабеш, цхьа цӀилтарг лата яцан дӀатӀехьача, из мел баь болаш бола болх чакхбоалаш ба, цу цхьан цӀилтарго чакхбоал. ХӀанз тахан укх лаьттан балха да из, аз дувцар, из чакхбаргбий хьогӀ хьа аьнна. Хьо дехке ца воале, дехке ца воалаш болх хьа дӀабоде, из хьай болх хилар бакъда хьона, хьона юхе дукха дийша да тхо, Ӏаламнах да тхо яхаш нах ба, хоза къамаьл долаш нах ба, тха бусалба вежарий ба. ХӀанз цхьа хӀама аргда аз шуга, шоана ца ховр аргдац аз, ховр аргда дӀа. Ибн Ӏаббас яхаш, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, Ӏаббас воӀ Ӏабдуллахь яхаш саг хиннав, дика дийша Ӏалам саг хиннав, дукха овлияаш кхеваь саг хиннав, дукха асхьабаш кхеваь, асхьабашта Ӏомавенна саг хиннав. ШарӀан болх, тӀарикъат болх дика Ӏомабаь, дика Ӏалам саг хиннав из, Ӏумар халифа волча хана, Даьла раьза хилва цунна. Цо ший нийхе хьалтӀехьавир из, йоах. ТӀаккха асхьабаш, боккхагӀа бола асхьабаш раьза хиланзар, из зӀамагӀа волаш хӀана тӀехьавахар, хӀана воахар из аьнна. МаццагӀа, дий хьона, шийна раьза боацаш, цар иштта болх царна хийтадаьлча, хаьттар цо, йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله яхаш дола сурат маца денадар вайна? Фу лаьрхӀа долаш хиннад из? МаӀан фуд цун, бахьан фуд цун, тафсир де бокъо цун балха хӀана вӀаштӀехьдаргдар цох аьнна аьлча, цу чу да мел вахача асхьабашка хаьттача, жоп деннар из Ибн Ӏаббас ва, йоах, Ӏабдуллахь, Ӏаббас воӀ. Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дехьа цхьа ваьча даь веший воӀ ва из. Цо аьлар, йоах, иман долаш саг яхар, йоах, цу сурато. Иман дола нах мугӀарагӀа хьалъайтта, ма бакъ иман дола болабелча, хьай Далла духьал отта кийчлелахь аьнна. Цу шера хоам ба из Даьла Элчан бена, цу шера из дӀакхалхаргхилар бена хоам хиннаб из аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Ӏумара из аьлар, йоах, Даьла раьза хилва цунна. Аз цудухьа аз магӀа воахаш, сай нийхе Ӏохувш ваьвар шоана. Из Ӏилма долаш воландаь ховш ваьв из, цун ханага ца хьожаш, аьлар, йоах, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха цо аьнна, цо даь къамаьлах къамаьл дергда вай хӀанз. Из хьона доагӀаш да аьнна мотт сона. Цудухьа сайна из моттандаь, укх наха мотт доагӀац из оале, цу доагӀаш дутаргда вай, сона доагӀа мотт. Цхьан дийнахьа Макка чу лакхе хьалтӀаваьнна, цу хьажий цӀенга Ӏохьажар из, йоах. Ӏохьажа, цу Ӏабдуллахьа аьлар, йоах, رضي الله عنه: «ХӀай, хьажий цӀа», аьнна, хьажий цӀа хоастадир цо, йоах. Сигаленаш, лаьттанаш кхоллалехь Дала хьакхеллар хьо. Малейкаш хьона чу зикар дир. Адам пайхамар веча, укх лаьтта малейкаш хьалдеттар хьо. Адам пайхамар веначул тӀехьагӀа адамаш хьона чу зикар дир. Нухь пайхамар тӀавенача хана адам декъаза даьнна, харц даьнначул тӀехьагӀа хӀорда тӀа баккха воаллаш Дала хьалийцар хьо. Цул тӀехьагӀа ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, веча, ИсмаӀилга вода дайташ, цу кӀалаш буха тӀа, цу фундамента тӀа хьаладоттийтар хьо. Хьона тӀавена волча сага Дала дуӀайна жоп луш, пхе парза юкъе парз даь да-кх хьо хьажа цӀа аьнна, иззал хоастадир цо, йоах. Да а да. «وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا», аьнна. Ший ваха ва низ кхоачаш вар хьажа цӀа гӀо аьнна, Даьла Элчано аьннад, из Дала вайна тӀадиллача пхе парза юкъе долаш да. Цу хьажа цӀенах иззал ше из хоастадича, аьлар цо, йоах: «Хьо деза деш Даьлах дув буъ аз. Хьо деза деш Даьлах дув буъ аз, бусалба саг даг ца дохаде, вахас хьо дохадергдар аз», аьнна. Даьлах дув биъар цо, йоах. ТӀаккха тахан аз хьона доагӀа хӀама яхе, иззал деза даь долаш дола пхе парза юкъе парз даь, оттадаь долаш дола хьажа цӀа бусалба сага юхьал, бусалба сага дегал из дезагӀа даь дац хьона Дала. Тахан Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, чо а, мӀара а, аба хӀама а, цо хӀама даь кадах, хий минча кадах кад, кхухьача хана чӀоагӀа хьо ваша-ваша, аз даь къамаьл цудухьа даьдар, чӀоагӀа ваша-ваша, Даьллахьа, дика болх ба-кх, укх ДегӀастен чу сахь мукъагӀа саг волаш, из хьалха латташ вола саг волаш аьнна, дагахьа ваша-ваша. ХӀанз из вашар, из юха хӀама даьккхад аз, дӀа а воал со хьога. Иззал Дала деза даь долаш дола хьажа цӀа дохадергдар яхаш долаш дола, бусалба саг дог ца дохаде, укх гӀалгӀай къаман дог дохадаь тахан лаьттан чӀегилг яьккха, къайлагӀа Евкуровс болх вӀашагӀбелла хьоца. Даьла возаллар боккха бехк хургба хьона, Даьла бехк хургба хьона, пайхамара бехк хургба хьона, عليه الصلاة والسلام. Илсхаьрта шейха бехк хургба хьона, овлияий бехк хургба хьона. Аз Даьлах дув буъ хьона, хьона хургхилар. Тахан хьанна угоду де воалл хьо из? Ӏайха Ӏохувш телевизораш ма яхьий, гӀалгӀай са вежарий ба. Хьалаваха Илсхаьрта шейха, има долта нах ба цу юкъе, ба. Илсхаьрта шейха мел кхайкадеш да тхо, из устаз волаш да тхо. А тӀаккха уйла ел цхьан хӀаман. ГӀурба деча хана жа а ухташ, хьажа цӀа болаш болча нахаца тарлучоа е гӀулакх дергда аз яхаш, из нах хьажа цӀа баха, царна дий хьона хӀамаш телаш волаш Ӏа, уйла яй Ӏа. Даьла Элчано дергдар из бусалба наха дергдацар. Даьла Элчано доаккхаргдар бусалба нахагара лаьтта дог дохадаь доаккхаргдацар. Уйла яй Ӏа. Цул совгӀа уйла яй Ӏа, Ӏайха яхаш болча са устаз Хьажа ма яхьий, са устаз Хьажа. Со зӀамига волаш денз, со хьол хана воккха а ва. Са устаз дергдар из дергдацар. Лаьттан чӀегилг йоаккхаргьяр цо, йоаккхаргьяцар. Вай тӀарикъатах доккха нах аьнна ала кийча ма дий вай. ТӀарикъато нахагара лаьтта даккха йоахий вайга? ШариӀато йоахий вайга нахагара лаьтта даккха? Цун уйла яй Ӏа. ХӀанз барт ваха, селхан Самарнахьа Ӏохайна вагӀаш я Ӏа. Цун масал масса авторитет ца хилча, из масал масса халкъа везаш ца хилча, баллотироваться дергдар аз, кхоана заявлени дӀаенна дӀагӀоргвар со, укх телефона дӀаяздаь да-кх Ӏа дийца къамаьл. Тахан цунца къайлагӀа барт а ваха, тхо хьай бусалба вежарашка хоатта а ца хоатташ, е лаьттан мегаргдар, мегаргдацар, раьза хургдар шо, хургдацар аьнна доацаш, чӀоагӀа ваха ваха, цига нах чу а балабаь, хӀанз тахан са низ ба яхьа йоах. ВаллахӀи, биллахӀи, хьа иштта низ ма бац. Из низ хьабеннар хьогара из дӀабаккха йиш йолаш ма вий. Уж хьона мутӀахьа баь нах хьона духьал баха йиш йолаш ма вий. АллахӀ. Хьал, Ӏа тахан лелабер болх чӀоагӀа харцахьа ба, аз хьох бехк боаккх хьона цох. Боккха са воша, са воӀ хьо хилча, аз боккха болаш бола бехк боаккх аз хьох. Цу мискаш фу йоах нохчашта тха вежарашта? Вежарий ма дарий вай, йоах. Да вай вежарий. Оаха из бахьан долаш тахан хьоца халахетар оттадергдац. Бакъда, е хьона хьалденнар вий ва, цунцара дар оаха къоастадергда оаха. Таханарча дийнахьа, 44-м году, хьа а тха а дай болаш, Ӏобахийта болаш бола нах 13 шу арахьа даьхка, цӀа а баьхка, хӀираша из лаьтта Ӏо ца луш дахаш, тхона тахан из болх бу-кх Ӏа баций. Аз хьога яхар тахан чӀоагӀа харцахьа болх ба Ӏа бу лелабер, чӀоагӀа харцахьа. Цхьа мотт лебеш, цхьа Даьла а волаш, цхьан пайхамара, عليه الصلاة والسلام, салават дехкаш, овлияаш дий хьона, Хьажа а, Ӏалах-молла а, шайх Мухьаммад ЯрогӀий, Хас-Мухьаммад Ширвани, Саьсанара воккха Хьажа а, Ӏовди, Бамкири Хьажа а, болх беш дий хьона, цу наха хьадилла долаш дола вирд леладеш хьадоагӀаш нах да вай, тахан цхьа бусалба вежарий дар вай, укх балхо тахан хьал хьоцара безам гӀалгӀай къаман дӀабаьккхаб хьона. ЦӀена бакъ да хьона, из со цаӀ вац хьона, из деррига халкъо яхаш да хьона. Хьажал, чӀоагӀа эхь дар хьона из болх бар. Боккъала эхь долаш хӀама дар хьона Ӏа даьр. ВаллахӀи, дера, таханарча дийнахьа са таро, хьа таро йолаш саг ма вий, са таро тӀа тахан сона нохчашкахьара лаьтта, е лаьтта да хьона аьлча, АллахӀа дув буъ аз, хьаэцаргдацар аз. ХӀана эцаргдацар? Сий мо волча сага, бусалба сага халахетар даь со гуда воаллар цох, сона хьакхоачашгара 2 метр мара ца хилча. Даьлах эхь дар хьона из, пайхамарах эхь дар хьона из, устазах эхь дар хьона из. Нагахь эхь дац хьона хӀанз а, Даьла къинтӀера, со дехке ваьннав укх балха, со вежарашцара хийра варгма вац со, лаьттан чӀирилг бахьан долаш, аьнна, хьо дӀаволалой, наха юха бага ваха мег хьо, бакъдар дийцача, хӀанз Ӏа лелабеш бола никъ, нах хьона раьза боацаш ба хьона. Из тахан Ӏа хьаийцад, Ӏодиссад, Ӏаьдал оттадаьд аьнна, кхоана Дала фу гӀустамаш хов. 400 шера ваьха ФирӀавн, дий хьона, тахан кор йоагӀаш я-кх царна тӀайийха кольчуге хӀамаш дийшача наха хьадувцаш. ЧӀоагӀа харцахьа хӀама да, ца дича бакъахьа дар Ӏа. Укхунга хьежжа Ӏа лохвеннав хьо, чӀоагӀа харцахьа лохвеннав, валлахӀи, дера дагахьа из новкъа долаш ма яхаш ва. Цига дер, аз яхе, хьанахчо яхе, ший сона тӀакхаьча саг тувлавенна хилча, тӀа тувлалу из шайтӀа, дий хьона, рузкъанца да аьнна да. ЧӀоагӀа. ХӀу дале, дехке а ваьле, цу балха тӀавийрзаш бакъахьа вар хьо. Хьона эшаш болх бацар из, цу лаьттано хьо хьалвоаккхаргвацар, цу лаьттано хьо Ӏочувоаккхаргвац, ялсмале жожагӀате хьона цо лургьяц, жожагӀате мел тарлургда, хӀана, наьха дегаш дохадеш, бусалба наьха дукха дегаш дохадаьд Ӏа. Дукха дегаш бусалба наьха дохадаьд Ӏа, хӀана аьлча, 300 тысяч яхаш долаш дола халкъ, дукха халкъ да укхаза, цар дегаш дохадаь хьо из лаьтта, валлахӀи, дера беркат хургдац хьона цох. Аз АллахӀа дув буъ хьона, хьо цох беркат тӀехьа даса хӀама хургдац хьона цох, беркат хургдац хьона цох. Цига денз дӀахо вай хӀуннах дувце, нохчий, гӀалгӀай, Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш вежарий ба, хала хӀама хургба, тахан оаш шинне хӀуннах леладой, тхона юкъера гӀулакх дӀа а доаккхалургдац, цу юкъе фитнат долалургдац. Москвера Ӏаьрбал из дола доларах тӀаккха а хургдац. Из хургдоацилга шоана ха а хайра, тӀом болча хана, цига болх хиннача хана укхаза леладеш гӀулакхах, эхьах, эзделах из болх ба. ШоллагӀдар, укх тхоайчунга аргда аз, мегаргдий аз? Мегаргда. Е тхона доал де хьаэтта саг ва хьо, Евкуров яхар. Хьажал, хьадеча хана цӀаккха мехка да хилац тугаш хьа а даьр венав хьо, хилац тугаш тахан хьа а даьр кхаьчав хьо. Тхона тха лаьтта хьадала бокъо яцар. Тха лаьтта, Дала тхона хьанал даь хьаденна тха лаьтта, сага дала хьа бокъо яц. Тха бокъо яц. Тхо референдум яь, е оаха ле аьнна, массане волеизъявлени хьацийча бокъо яцар хьа. ЦаӀ. ШоллагӀа, аз цхьа хӀама аргда хьога, хье ваьхача Онгуштара цхьа гектар лаьтта цу нохчашка, черсашка из хьадоаккха бокъо яле, из лаьтта дӀадала пурам да хьона. МӀаргах тӀехвоаккх хьо цар Ростов да. ХӀана? Хьона хам хов, маршал волча Ӏа дийца къамаьл шоллагӀча дийнахьа Битаров ши ког Ӏотехача, из маршал балхара дӀаваккхар хьо. Ӏайха Ӏай багах хьадийца къамаьл хийца-хийца. Не так выразился, не так сказал. А из да хьона. А укхаза Ӏовена дийр тха лаьтта дохка хьано еннай хьона бокъо. Из мо дутаргда-м, хьона дутаргдац, е цунна дутаргдац. Цхьаннахьа дутаргдац, лаьтта гӀалгӀай да, Дала гӀалгӀашта хьанал даь хьаденна, лаьтта Даьла да, сигаленаш Даьла я, шедар АллахӀа кара да, вай дахар, далар Даьла духьа да, но хьадар мичад хац хьона. Хьадар мичад хац, из хьона хьайна ховргда Дала мукъалахь. ХӀана, ха кхоачалуш, ха йоацаш хӀама дац цхьаккха. Е Ӏа хьа мел даь хӀама хьона юха тӀадоагӀаргда хьона Дала мукъалахь. Бумерангом хьатӀадоагӀа из, оал кераста саго, доагӀаргда хьона Дала мукъалахь. Балкарцашти, кабардинцашти юкъе, дий хьона, черсашти юкъе нах бахийтар оаш дукха ха йоацаш. Эггара хала йолча метте баьхьа дӀаоттадаь нах, укхазара Ӏобахийта кегий нах. Мамаев, Хидриев яхаш волча шин саго дӀаиза. Ура, Ӏаш тоха яхаш, царна автоматаш йитта, тахан оаш тхона юкъе дилла фитнат. Больнице цӀабоагӀаш бола нах тӀа Ӏо ца ухкаш, дий хьона, цу милицен лоаттабеш, сесбеш лоаттабеш ба-кх хӀуттарайна. Деша дахаш болча кегийча наха бала ма баьбий Ӏа, хӀанз цул тӀехьагӀа дӀа-хьа мел волча бала ма баьбий Ӏа. Хьа бох, хьа бехк хилар бакъ ма дий, хӀана, Ӏа дӀахийца нах ба уж Ӏа хьатӀахийла. Хьо ва, да ва со яхаш, укх мехка юкъера дӀаваха ца тугаш вагӀар, хьо да ва, хьо ва уж нах тахан хьадба, Мамаев тхона санна воалаваьв. Хьо за трусость дӀа а ваьккха лелаш вола тахан хьа а воалаваь, Ӏа ма хоаваьвий Ӏа из. Цунна фу доагӀа? Ай, укх республиках къахеташ лел из, Даьла возаллора лел из. Цар хьадаь хӀама хьона цига бӀаргагуш да-кх, уж кегий нах бераш дӀачухахка, тахан из тийша болх хьабаьб оаш цунца. Лаьтташ дий да, из лаьтташ Ӏокхелла дац, е хьа дас тхона Ӏа дена хьаденна дац, хьа тайпано дена денна дац, из лаьтташ Ӏа дохкаргдац, хьо Ӏа дехка дале, оаха хьадоахаргда, Даьла возаллора духьал ма даргда хьона из. Из бакъ да хьона хургхилар. Хьо Далла къахетам болх беш вола саг сона коравац хьона ГӀалгӀай мехка. Къам, аз цхьа хӀама аргда шуга. Хьал бехк ма бола къамаьл дукха да, Даьла возаллора, хӀанз шо арадаьнна, шоашта хеташ дола хӀама оаш дӀа ца оале, къемат арадаргда ма дац шо. Шо доале, ца доале, оаха тхоай болх дӀа а хьоргда-кх. Хьал укхаза вайца лелар харцо а ма йий, е харцо лелаеш наха арадаьнна дӀаала ма деза. ЗӀамигачо ала деза, воккхачо ала деза, къаьначо ала деза, къоначо ала деза. ХӀана, е мохк юкъара ба вай массане, тхона даь-даькъа кхаьча бац, шийна кхаьча боацаш ер мохк дерца ма оалий из. Массане юкъара ба вай, тхо-м кхоана дӀадехьа дергда, шоай мохк лорабе бокъонца хьаарадаьле, харцдар харц да, бакъдар бакъ да, доадар дац шо из бахьан долаш. Конституци нарушить даь, дий хьона, вахар вола саг ва, из вахар вола саг ший метте воацилга. Хьовре оаха яхача хана шо даьнна хиннадаларе, хӀанз ший цӀагӀа ваха хургволаш вар укхазара. Хьажал, ам цу юхе бахаш болча нахага аз хьалха аьннадар шуга, хьа хӀама довций, са хӀама довций яхаш бахачарга. Ай, тӀехье еций шун, яхь еций шун, эхь деций шоана? Ай, сий дайша кхы фу довде дохк шо укх дунен тӀа, валлахӀи, биллахӀи, кхы шо фу довде дохк ма хац сона. Ай, дийша да тхо яхаш хьалъайтта, цу юхе укх мехка Дала ер йоах, пайхамара ер йоах, устаза ер яьннад яхаш къамаьл деш ма да шо. Тахан а деций, маца ала дохк шо? ВаллахӀи, биллахӀи, шуга ала хӀама дац. Баьккхача шох бехк дӀалатабий хьо, латабац, кхы шох ала хӀама дац. А сий дайша сага кхы фу деза сона? Сона ма цхьан кхоадда кхы. Баркал шоана, Даьла раьза хилва шоана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.